Idol Dennis, please come in. Maragsakan tiya gobyerno lokal ti Pagod Ilocos Norte gaputan na aprobaranen iti PESA iti nilungalong nga industrial kin IT hub economic zone iti nadakamat nga ili iti lang na palabas na lawas mismo nga kinfirmaran iti PESA iti Flower Bar iti gakat iti ili ti Pagod para pala iti panagbaling economic zone ti nakamat ili ikag mga lugar iti ili ti Pagod Ilocos Norte una ni Mayor Rafi Benamerito ti lang panakita sa Marnagon panarami iti Lindeg iti Kongreso sa bigas na anay ipinagbaling ng economic zone ti Pagod Ilocos Norte para pa lang iti Arapati nagbaling nga Gabon City of Janet. Iti agdamakit ng dirimaan ti development iti Pagod Ilocos Norte badayan iti propaganda iti administrasyon iti eskwelahan ti Monosyo sinubiyatay nga high-tech facilities badayan iti coconut oil ay tinadakamat nga lugar. Malagid mo tinapalabas na tayon, nagmula iti aminasya sa kasamot ng Governor Eugenio, iti nakatadungan nyo, para palang karito yung coconut oil facility, iti nakamat ngiling nga nayon, iti ganda sa panagbalin ng economic zone iti Pagod Ilocos Norte. Iti agdamakit aburido iti gobyerno lokal para palang iti pananggutikot dagiti taga Pagod nagmula babaen ti pintas nga mulmula iti paay para palang iti panangtulong nga panagbalin ng economic zone iti Pagod Ilocos Norte. Sabot Pagod kuna dagitay taga Pagod. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM IFM News.